Ekain plural wōnne. Etan kijin ekaṃ, ilo an ekaṃ jipañ kōj. Men eo me kwōjaje me kwō jab maroñ kanne ilo kijin jetke armej rejjab lukkuun ḷap English kein ad. Ekwe ekaṃ ej bar jipañ. Im elukkuun ḷap an bar jipañ eō. Ñe iban juon men im ij jab maroñ e, ij badikḷọk ekaṃ. Unin eo in, ñe kwōjaje juon men, kwōj badikḷọk ekaṃ. Ekar jipañ eō kanne pepa in food stamp, Medicaid. Ekar bar call, bar ḷọk uwaak, koṃro ar juon iaan ledik raṇ ilo ekaṃ, koṃro ar tañan ilo wōn service im bar lolorjake im bar ba itoitak ippāer, jekdọọn ñe epen ak jaar jab keep up. Jeḷak kar etal ñan kiiō im iaan tōprak aolep men. Im eḷaptata ij kaṃṃoolol Irooj kōn men kein me ej kōjeraaṃṃan kōj kake. Im legal aid ke elukkuun bar jipañ kwe. Eḷak kar deny men eo ṃōja, deny, kiiō jaar jibadekḷọk legal aid im bar kaṃṃoolol ledik ro ilo legal aid bwe elukkuun bar jipañ. Kōn an bar jipañ im jipañ kōj ilo kijin ukok bwe en bar maroñ tōprak food stamp im ear deny ke ña im iar etal ñan legal aid im jerbal ippān ledik im lawyer raṇ. Lawyer raṇ ke im legal aid elukkuun bar jipañ kōj ri Ṃajeḷ. Im ñe kwe eo me rej deny eok, kwe deny wōt kwe, kwō bar jibadekḷọk legal aid im jibadekḷọk ekaṃ opiij kein me ledik in Ṃajeḷ rein me rej jipañ kōj ilo ioon Amedka in. Ñan kōj ko me, kōj eo me jejaje ia im ia, jo im jo. Ekwe legal aid kab ekaṃ. Kiiō eṃōj an tōprak kōttōpar eo aō, goal eo aō me iar kōttōpare kōn food stamp eṇ ña im baaṃle in aō. Bwe jouj im likūt naan in ippaṃ, tōmak im kijenmej im jab give up. Men in wōt.